No i pięknie. Witajcie, ja jestem Niklaus, witam pięknie całego Hitboxa i witam całego YouTube'a i z góry życzę wesołych świąt Wielkanocy, niech wam hazok na pukel wskocy tyla. No, także moi drodzy, ja tu będę malował, że tak powiem, będą niezłe jaja. Będę malował jaja. Pierwszy motyw, mam tu ograniczone bardzo, będę malował jaja i będę szkrobał jaja. O, takimi łonymi. Także najpierw będziemy malować, mam bardzo ograniczone pole do popisu, albowiem mam jeden w zasadzie pisak działający, taki czarny. No. I będę malował Sturmtroopera. I to tyle. Fajne tam życzenia niektórzy piszą. Dobra. Niech wam świeżo pięknie rośnie, tak. A dzięcielina pała. Wybieram jajco, to jest te jajco, moi drodzy, widzicie je? To właśnie one. One jest takie super, że nawet ostrości na nie nie idzie złapać. Muszę sobie tyle mikrofon przestawić. Bo mi wadzi. O, dobra. Mam nadzieję, że słychać mnie dobrze, ale powinno być dobrze. Logo mojego kanału. O, mogłoby być. Tylko czarno-białe. Albo wyszkrobiemy na niebieskim. O. Dobra. Także to sobie odsunę. Nie, logo EA. Dobra. Najpierw Sturmtrooper. To już się boję. Mam tu dwa zdjęcia poglądowe. Jak to wygląda? Dobra, zaczniemy. Takie coś czarne ma na łebie. Dobra, to jadymy. Jak mi źle wyjdzie, to nie śmiejcie się. No, będę płakał i banował. Także nie opłaca się śmiać z Niklausa. Także atmosfera jest, patrzcie, już coś się dzieje, widzicie? Atmosfera jest wyborowa. Nie wiem, wpisałem Sturmtrooper i mi wyskoczył jakiś taki, to potem zobaczycie. Jaki to jest, bo ja się nie znam, wiecie. Wiecie, że ja nie wiem. W każdym razie coś takiego mają na łebie, czarnego. Jak będziecie się ze mnie śmiać, to potem ja się będę śmiał z waszych banów. Dobra. Ja chcę, żeby to było ładne. Dobra. Musi być superanckie wszystko. Tak, nie mam instrukcji, także wiecie. To wszystko może się zdarzyć tutaj. W tym momencie. A ja postaram się nie namalować Beniza. Jajko z Benizem i jeszcze takie do święcenia oddać. Wiecie co, to by było grzech. Subek poszedł od Samulelka. Dzięki Samulelek, wielkie dzięki. Super sprawa, Samulelek. Potem tego, jak to się mówi. Uzupełnię listę. O, widać Subek. Wiecie, jakby wszyscy byli tacy porządni, jak Samulelek, to normalnie bym był bogaty ze samych subów. Dobra. Na razie mi się jeszcze nie udało nic zepsuć. Zawsze byłem w szkole dobry z malowania. Także... Ale to było dawno. Ale to jest jak z jazdą na rowerze. Że można się wydupczyć.
Bo jestem perfekcjonistą. Zawsze byłem dobry w malowaniu jajek, tak. Wszyscy koledzy mi dawali swoje jajka, żebym im pomalował. I mówili, ło, Niklaus, jak ty pomalujesz jajo, to normalnie nie ma bata. Ja bym w sumie mógł zrobić taki motyw, czekajcie. Zapisz grafikę jako... I teraz tak, dodaj zdjęcie... O. To jest wzór, na którym... O, widzicie? Zajebiście zrobiłem. To jest wzór... O, że dam tutaj. To jest wzór, na którym ja się opieram. O. I na razie zrobiłem takie to czarne, co na łebie ma. Wiecie, o co chodzi. Ja tutaj mam zdjęcie jeszcze drugie. Z drugiej strony całkiem. Bo wiecie, żeby to było 3D. Dobra, na razie jest superancko. Ależ ty to zrobiłeś. Och Boże, Niklaus. Najlepsze jajko. Najlepsze jajko na świecie. Dobra. Teraz tak. Ja tutaj wszystkich detalów niestety nie będę mógł oddać. Przykra sprawa. Dobra, teraz oka trzeba namalować. Te czarne. One są tak mniej więcej od gdzieś tak odtąd. Tak, kurde, prawie że do środka, ale jednak mniej. Tak, jeszcze trochę. Tak tutaj dotąd. O! Dobra. Będzie wyglądać jak diabeł. Ty się z czubka pagra jak diabeł. Diobelny. Ej, po jajku się maluje trudniej jak myślałem, powiem szczerze. Dobra, jedno oko jest. Teraz muszę zrobić tożsame oko z drugiej strony. Znaczy, ja mam brudne palce? Nie. Dobra. A jak to idzie? Tak odtąd mniej więcej. Jakoś tak. No, dotąd. Dobra. Najwyżej będzie świdraty ze zezem. No tak. Chcę poprawić. Dobra. Jak się zamaluje, to będzie spoko. Nic się nie martwcie. Panuję nad sytuacją. Na YouTubie to będzie tak zwany materiał odstresowywujący. Czemu nie ma głosu? Jest głos. Przynajmniej u mnie. Jak to mówią fachowcy z call center, no, mi działa. Pieronbot spamuje. On jest najważniejszy. On jest najważniejszy ze wszystkich czatowników. On musi spamować. Dobra. Patrzcie, jest już jedno oko. Także jest dobrze, jeszcze nic bardzo nie zepsułem. One są trochę brudne, bo ktoś je dotknął wcześniej brzydko. Się pobrudziły od innej farby, ale trudno. Papam, papam. Papam, papam.
Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Dobra, patrzcie. Jest idealny. Łysy mnich padre. Co? Dobra, czekajcie teraz, jak to wygląda? Te oka mają tak... Kurde. To będzie ciężko tak namalować. Jajko Azjata, no. W sumie póki co trochę tak wygląda. Trochę tak. Dobra. Straszna choroba, jajko z wodogłowiem. Nie ma źle. Dobra. Tu są jakieś tentegesy. Ja będę malował, jak to się mówi, chciałem powiedzieć synchronicznie. Synchronicznie to się pływa. No, jak to się mówi? Z jednej strony i z drugiej strony od razu, że potem nie wyszło lipnie. To może być nieprzyjemna niespodzianka. Dobra. To jest tak mniej więcej tutaj. Symetrycznie, no właśnie tak. Można i tak, wiecie, jedni malują synchronicznie, drudzy malują symetrycznie. Jak tam komu wygodnie. Fez? A wiem co to jest. Dobra. Takie te tegesy mu zrobiłem. Teraz muszę sobie zobaczyć jak to tu wygląda. Aha. Aha, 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 aha. To będzie trudno oddać. Nie, ankiety nie robić, bo ankiety wszystko mi zrujnują. Kurde. To będzie ciężko. Ciężko, ale dam sobie radę. Tu muszę być tak. Z ołówka do cieni na jajku. Lol. Nie bardzo. Dobra. Ja bym to zrobił tak. Tak i tak. Spokojnie, dam sobie radę. Będzie dobrze. Ołówkiem po wszystkim. No nie mam takiego ołówka. Nie mam w ogóle ołówków dobrych w domu. Niestety. Jestem biedny, bo ostatnio mało donate'ów i mało subów. Dobra. Nie miałem tego jakoś tak przekręcić. Dobra. Powinno nie być źle. Przynajmniej nie tragicznie. Dobra.
Czekajcie. Wirus skredek, czyli co, że brzydko? Czy o co chodzi? Tabletka z węglem na biegunkę. Nie, niestety nie mam takich. Dobra. Teraz będzie trudne. Będzie trudne. Będą te zęby. One jakoś tak idą odtąd. Powiedzmy. Tak. Dobra. Du, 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 du. Dobra, coś takiego. Jakoś tak. Dobra. Palcuszki jak frankfurterki. Ja? Znaczy ja mam długie palce dość. Nie jak frankfurterki raczej. To może tak w kamerze wygląda, ale ja mam dość długie palce. Frankfurterków mi daleko. Grubi ludzie mają jak frankfurterki często. Nie jestem gruby. Wręcz na opak. Ciekawe czy Wader robił, co? Ciekawe. Dobra, i teraz tak. Tu już taki dupny łuk. To się może nie udać, a może się udać. Dobra, całkiem spoko. Tak maluję jajko Waderowi. Dobra. Nie jest źle, jest dobrze. I teraz tak, perfekcja musi być. Jak wiadomo, jestem znanym perfekcjonuszem. Technologii Januszem. Dobra. Śmiesznie mi to wyszło. Czy te jajka są ugotowane? No. Tak. Owszem. A wyszło coś takiego. Może być. Może być. Nie jest zły. Jak na te środki, które mam, to jest nawet dobry. Tylko muszę bardziej te zęby takie zrobić. Znaczy zęby, no to nie zęby. To na mordzie. O, dobra. O. Całkiem spoko. Dobra, teraz tak. Teraz co? Mam takiego ciulingesa na brodzie. Nie wiem co to jest w ogóle. Nie oglądałem filmu. Także lipa. Tak to bym ujął. O, dobra. Wader byłby wzruszony, to spoko. Teraz ta dupa na brodzie.
O Jezu. Ciężka sprawa w tym momencie. Jak to tu wygląda? Aha, dobra. Ale by było, jakby mi teraz szczeliło, nie? Ciul! Dobra. To by był przypał niemiłosierny. Są takie ciuliki jakieś. Dobra. Co to jest? Dobra. Tutaj tak zamaluję. Ciekawe, jaką ocenę dostanę. W szkole już bym był obesrany. Bym mi potem z buka w ścianie zamurował czy coś. Kurde. Te czarne się rozmazuje. No nic, niestety na to nie poradzę. Rozmazuje się, bo rozmazywać się musi. Nie ma innego wyjścia. Dobra, teraz jakieś tam takie... Potrzebowałbym coś, co by się w ogóle nie rozmazywało. A niestety nie mam takiej technologii. Nie mam takich narzędzi. Umorysania wojenne. O! To jest dobra interpretacja. Pearl Harbor jest gdzieś na Śląsku. Tak, pod Katowicami. Dokładnie tam. Tam ten film kręcili. Tak to było. Dobra. Są też jakieś kreski. Czy mam niebieski? Mam, ale nie będę używał. Bo mi się potem przyda, a mam mało. Dobra. O! Symetryczny może nie wyjść, ale trudno. Pam, pam, pa, pa, pa. Dobra. To jest ciężki kawałek chleba takie malowanie. Moi drodzy, nie ma letko. Kto malował, ten wie. Kto nie malował, ten niech pomaluje. Dobra. Ale mi się zmarasiło, no ale trudno, dobra. Powie się, że to kamuflaż wojenny faktycznie.
Sąsiadom się powie, że remont. A! To się nie zmyje. Znaczy, przecież myjesz jajka? Jak będziesz je mył, to się zmyje, ale no jajek się nie myje takich chyba, nie? W takiej formie. Dobra. Gdzie mógłbym to zrobić tak? O. Dobra, o. No i w zasadzie... Co? Jeszcze możemy tutaj udawać cieniowanie. Dobra. Tadan! Wymalowany ze wzoru, co prawda nie wszystkie... no, łap ostrość, czekajcie. A dobra, może tak, nie wszystkie detale zostały zachowane. Aczkolwiek starałem się jak mogłem. Niestety uległ delikatnemu rozmazaniu. Niestety. Ale to jest kurz i pył z wojny. Także no. Czekajcie, gdzie jest ten porównawczy? O. Z daleka wygląda lepiej. No, myślę, że jak na jajko to wyszedł spoko. O. Kurde, nie wiem go jakoś tak odwrócić taktycznie. Jak na prezentacjach gier. Ale wszystkie detale oddałem. Także no. Fani powinni być zadowoleni. Pójdzie za 500 zł na aukcji. Dobra, to mamy Sturmtroopera. Teraz tak. Teraz poszkrobiemy. Sturmtrooper, dziękujemy. 2 minus na zachętę, dzięki. Zróbcie lepiej, mądrale. Dobra. Teraz poszkrobiemy. Teraz będzie serduszko dla moich widzów. Nie wiem, mam takie narzędzia do szkrobania. No, poszkrobiemy sobie, nie wiem, tym albo tym. Spróbujemy tym. I'll Mao. Thanks for not aborting me. No, dzięki, dobra. Moi drodzy, jest coś takiego jak szkrobane. W ogóle tą igłą by można było, kurde, mordować ludzi, nie? Kroszonka. Szkrobanie w jajku. Dobra. Dobra. Najpierw zrobimy małe, albo zrobimy to tak. Czekajcie. Kurde. Ej, nie chcę się tak fajnie szkrobać. I tak teraz to jajko ciul. To jest trochę niefajne. Może z tym. To jest tak zagięta fikuśnie. Kurde, one są trochę tępe. I to jest problem. Faceci lubią szkrobać jajka, no momentami. Momentami tak. Ja się boję, moi drodzy, ja się boję.
Ja się boję, co się tu stanie. O, dobra, tym idzie. Ale powiem wam ciężko. No się boję, że skorupkę rozwalę. Tak, to będzie na YouTubie. Najprawdopodobniej, jak dożyję. Może jednak tym? No, to jest za tępe niestety. Serduszko. Kurde, nie mogłem wymyślić czegoś łatwiejszego. Na przykład kreski. Coś. Na razie zrobiłem tyle. O. To już całkiem dużo. Żyletką. No wiem, no ale nie mam niczego takiego niestety. Chociaż miałem gdzieś już... A, dobra. Poradzimy sobie i tak. Ja nie wyszkrobię. Kurde. Wyszkrobię. Deadpoola. Jakbym miał tym, to bym się chyba pochlastał pierwej, a nie wyszkrobał. Dobra, szkrobnymy. Wszystko będzie dobrze. Szkoda, że nie słyszycie tego dźwięku. Brudzisz je na czarno. Ja brudzę na czarno? Nie. Ono już takie było. Szkoda, że nie słyszycie, jak jajko pęka w moich rękach. Jak to brzmi. Nie słyszycie dźwięku chrobotania po jaju. Stream propaguje aborcję. Nie. Nie takie skrobanie. No wyście są normalnie. Z wyrole. Pięćdziesiąt twarzy Mikołaja. Coś takiego. Trudniejsze niż myślałem. Trzeba ich było nie tuścić, że tak powiem. To było łatwiej. To zawsze moja matka wymyśli coś takiego. Ale dobra, poradzę sobie jakoś. Dobra, jest zarys serduszka pomału się klaruje. Bardzo dwuznacznie, to chyba tylko z bokole to tak odbierają. Niewyżyte. Boję się, że mi te jajo szczeli. Kurde, szczeliło kiedyś któremuś z was jajo? Wiecie, jakie to jest straszne? Jak chłopu szczela jajo, to wiecie, to już jest za późno na cokolwiek. Asasynów, tak? Kurde, ja bym sobie musiał ułatwić jakoś robotę. Czekajcie moment. Narzędzie do zabijania ludzi? Jest. Dobra. Kto ma z was stulejkę przy skrobaniu? Znaczy stulejkę się ma zawsze, nie?
Chyba nie tylko przy szkrobaniu. Ja już się zmęczyłem. A jeszcze nawet nie mam zarysu. Jezu, jak mnie ręka boli. Hopie, weź nożyk do tapet, a niż taki szpanglik. To jest szpindlik, a nie żaden szpanglik. Ty się szpanglik. No nie mam niestety noża do tapet. Muszę z takim czymś sobie poradzić. Cześć Makimak, witam. Witam wszystkich. Ja jestem Niklaus, a to są moje jaja. Nie tak mocno było zdupczyć. Niestety inaczej się nie da. Kurwa, dziura mi się zrobiła. Ale mała. No trudno. Pójdzie do święcenia. Tylko jedno jajo, tak. Tak trzeba to było robić. Aż cała kamera chodzi. Oj, ci w dupę chodzi. Dobra, będzie dobrze. Będzie dobrze. Zaraz ci biurko wydupi. Ty jesteś lewak, że masz czerwone jaja. Tak. Jestem lewak. Z czerwonymi jajami. Co tam się dzieje pod tym biurkiem? Krety łażą. Jestem prawie z siebie zadowolony. Cuda się dzieją. Cuda! Zaro pęknie. Specjalne farby i narzędzia do malowania jajek. Kolego, chyba cię coś straszy. No to się robi czymś ostrzejszym, no ale ja nic nie mam ostrzejszego niestety. Nie mam też do zmarnowania tę maszynkę żadną do golenia. Takimi łonymi generalnie się hekluje. Prawdopodobnie. To są igły do heklowania. Nie wiem, czy to się nazywa jakoś profesjonalnie, ale tym się hekluje w każdym razie. Dobra. Moi drodzy, po co więcej? To jest, moi drodzy, serduszko ode mnie do całej widowni YouTube'owej, bo czerwone, ale również do hitboxowej, bo teraz to widzą. No. A resztę namaluję, bo już mi się nie chce szkrobać.
Ja jeszcze będę malował, bo to jest za dużo dupcenia. Niestety nie mam ostrych przyrządów. Dlatego też... tak to zostawmy. Pigułka dzień po... What? Dlaczego? Dobra. O Boże, z głowy. Nożyk. A to spróbujemy potem jeszcze jedne mam. Dobra, to jest ze serduszkiem. Cudownym. W tym serduszku jest cały trud mój włożony. Masakra. Dobra. Teraz coś namalujmy. Można by było zrobić jajko hitboxowe w sumie, nie? Na przykład napisać tak ładnie. Hitbox. O, mogę zrobić, patrzcie, zrobimy jajko. Ja na nim wasze niki będę pisał. Napiszemy tak na początku. Kurde, potrzebuję czcionkę. Dobra. Jak to jest? Ty... Hitb... Ox... Hitbox... Dobra. Mamy napis hitbox. I teraz wpiszemy niki. Wszystkie jakie się zmieszczą po kolei, dobra. To jedziemy. Recek. Recek. Teraz zabijana być lubię. Oje, takie dam tylko jak mi styknie miejsca. Ulter. No, tak to wygląda, tak na marginesie. Czy wy coś widzicie w ogóle? Czekajcie. Czemu to nie łapie ostrości w ogóle? O. Dobra, no w każdym razie było przez moment. O. Dobra. Kevi. Kevi. Sven. 1366. Melitele. Oje. Samulelek. Bo za długie macie niki. Kurde, jak to leci? Static.pl. Static.pl. Seba bez chleba. Seba bez chleba. Łoje. Soba 11.
Osoba 11. Pieremie. Mie. Mati 212. Mati 212. Jezu, za długie. Isako. Isako. Transwizja. Transwizja. Łoje, patrzcie jaki on już jest pełny ników. Czekajcie. A to nie ma jak tego pokazać, kurde, bo to się rozmazuje. Dobra, pokażę wam na końcu. Kenny Zez. Kenny Zez 12. Waran 02. Waran 02. Sznita. Kurde, sznitka musi być. Tu z tym. Kusarigama. Dokładnie, Grzesiu musi być. Kusarigama. Sorry, jak jakiś umfal ciulne. Mosiek. Mośka takiego małego tutaj wciśniemy. Mosiek. Całe jajo będzie, dokładnie. Ecik. Ecik jest krótki nick, fajny. Ecik. Maki Maki. Maki. Maki 2 3 2. Ja to tam się na końcu wpiszę. Tantalus, co ma srogi falus. Tantalus. Czarnuch. Czarnuch 12. Kitogawa. Kitogawa. I Jabba. Jabba. Trwa kopiowanie. Trwa myślnik kopiowanie. Frontsider. Ojej. Dobra, wpiszemy tutaj maniszkę. No się musi zmieścić. Maniszka. Szysza. Szysza. Przez 3A. Sakim. Sakim. Łoje, już nie mam placu, patrzcie jakie ono jest zapisane całe. Tuńczyk. Kurde, będzie się rozmazywało. Tuńczyk. Olka. Olka musi być też na jajku. Olka. Chomika, tak? Chomik. Chomik 666. Kinol. Kinol. Ściaśnie, ma dziura. Kurde.
Jeszcze na Madziurę, jeszcze mała dziura będzie. Dziura. Chrom jeszcze. 64. Chrom. Co robisz z jajkami? Co się robi z jajkami, no? Się je. Co stelo musi być? O Jezus. Co stelo? Royber 9-4. Co mi tak migła ta kamera? Ja się nie zmieściłem niestety, że jeszcze troszkę miejsca jest. Sober. Kudłaty. Kurde, już nie ma placu. Czekajcie. Broneczek. Broneczek. Prog. TV. Niech się nikt nie czuje wykluczony. Bo nie wiem, po prostu wpisuję te, co są krótkie przeważnie. Kudlaty, aha, drugi kudlaty. Kudlaty. Na samym czubku jest kudlaty, a dobra, to nie widać. Mateoski. Dobra, może się tu jeszcze zmieści. Mateoski. Whisper in Flames. Ej, Whisper in Flames wpiszemy tak. W-I-P. Każdy wie, o co chodzi. Niedźwiadek. Kurde, niedźwiadek, nie zmieścisz się. Mogę ci pisać tak. NDZ99. Kuźwa. Jeszcze na jakiś mały nick mam. Troszkę placu ewentualnie. Co by tu jeszcze? Wuko. A czemu Wuko? Izdina, ale nie ma tu Izdina. Aha, Viv, przepraszam. Kurwa, gdzie to było? Viv. Viv. Pa. To jest To jest najwidoczniejszy wpis. Viv. Wuko. A Agę, ale nie ma tu Agi. Dobra, wpiszemy jeszcze Wuko. Wuko. Zusu. O Jezus, to piszemy tak. U. Tylu ludzi się na moim jajku zmieściło. Mam bardzo pojemne jajko. Na to wychodzi. Ile tam jeszcze miejsca? Mastix. Mastix. Tak, potem porobimy zdjęcia mu ładne. Chyba już wszystkich żeśmy wpisali, co? Szydona, wpisałem. Twój stary jest taki fest fany. TSJ. Czekajcie.
TSJ TFF. No i się zmieściło. Trzeba było strusie jajo, dokładnie. Jamazla, o. Wpiszemy w skrócie. Jarok. Rok. Rises. Kto to jest Rises? Nie znam hopa, ale mogę wpisać. Rises. Kurde. Już się rozmazują. I tu. Dobra. I ty. U. Siebie? Nie, no to widzę, to wy. Na mnie nie ma placu niestety. Pieronbot, właśnie. My wpiszemy go gdzie? PB. Polonia, Bytom. Dobra. Dobra, moi drodzy, tyle. Czekajcie, jak wam teraz, jakby na niego zrobić ostrość? Czekajcie. O, patrzcie. Niech się tutaj każdy wyszuka. Że jeszcze trochę wyostrzyć. Czekajcie. O. Że od początku. Hitbox. Troszkę się porozmazywało oczywiście. Sznita jaka wielka. To nie o to chodzi, że w rzeczywistości też jest wielka. Widzicie, tu jeszcze są. Czekajcie, bo nie będziecie widzieć, o. I na dole. A Chupacabry nie ma jeszcze. Czekajcie. O, dobra, ale już koniec. Ale już koniec, bo już nie mam placu, naprawdę będzie tak nasrane na tym. No, to by było tyle, bo materiał i tak długi, także dziękuję moi drodzy za oglądanie. Kto na YouTubie dotrwał do końca, to oczywiście łapka w górę i życzę wam wesołych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy i no, i dzięki i tyle.